E tau pai ana te noho a te Pāti Māori e ai ki ngā tatauranga tōrangapū kua puta tōmua nei i te kōwhiringa pōti. I kōrero tō mātou kaikawe pūrongo a Tumamao Harawira ki te perehitini o te pāti ki a John Tamihere mō āna tūmanako nui hei whakaaweawe i te kāwanatanga. Nā te wera o te rae i rangona ai te mauri o te Pāti Māori. From Rātana all the way through to Waitangi is our window of opportunity to embark on our stories and talk to ourselves. Too many people talk about us. So the commentariat and politics and that, they talk about us, never to us. E ai ki ngā tatauranga o te wā nā Roy Morgan, e 4.5 orau te nui o te tautoko ki te Pāti Māori. Nā ki te mau tonu i a Rāwiri Waititi te tūru o te Waiariki, e rua anō ngā tūru ki rō Pāremata te hua. He rongopai hoki ki a Debbie Ngarewa Packer, inā kua kīia e Adrian Rurāwhe, ka noho ia ki te rārangi ingoa o Reipa. Coming into the election year, we're coming in quite hot and um, we've been really well served by uh, Rawiri, Rawiri Waititi and Debbie Ngarewa Packer. Um, there are only two MPs, but they've made the noise of 20. Ko te huringa āhuarangi me te tūāhanga wai te matua o ngā kaupapa here. I tērā marama i waipukengia ai a Tāmaki, ā, e hia miriona tāra kē te nui o āna pānga kino. The truth is, is that we have significant underinvestment in infrastructure. And the only way to lift that is to bring larger communities together. There are major issues requiring a lot more investment uh, through central government activities, and that's, that's why Three Waters is very important. I tērā tau i puta ai ngā whakapae mō te hē o te whakapūrongotanga o ngā moni i kohaina mai ki te Pāti Māori i tērā kōwhiringa pōti. Hei tā Tamihere kua hoki atu rātou ki ngā pā harakeke ki te whai i ngā huruhuru e rere ai te manu. Out of the seven seats, five seats ready to go, fully funded. And that's out of the fundraising that's happening. We talk mana motuhake and talk rangatiratanga and talk all these things. Uh, we, we have to pony up ourselves with our own money. Ā, e whakapono ana te Pāti Māori ko rātou te hōiho hei petipeti mā te ao Māori. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama.